Hi guys, back to my YouTube channel. Guys, pini vlogs video bai nangtum paklang ke dong hap second Arunachal guys, sa nangtum paklang bai mai second Arunachal, pini Arunachal ateng ali hai ekom kurvang gung do dumper guys, kelang meme jo ering rang se guys, sa nangtum nanglang bom video abang kadokave atum sitame jirpo jirpi atum an sitame channel dumper ke-ong guys jo. Lasi neliphan an support non guys, ekom pachethang ang neliphan dan ili ul an Karbi Anglong aphan pachethang aphan support, lasi nangtum kadokave ta share abang kurvang. To hi guys, welcome back to my YouTube channel. To guys, pini abang nangtum nangpaklang pon adim abang, adim ya place mepik ne, laso adim nong kevangji pu ke MR ne tingpik lo sitame vang longle guys adim. Esa nelitum la phin hai guys, nelitum a pi nangkiri hur he, mane nelitum nipunu pen la phin vanglo, mane adim thekang longlo ma lang mepik dong ha, dong ha pirthe. To guys, lasi pini paklang pon abang nangtum dong halo, neli dak kevangji pu ne tingpik lo dak ke guys, jo second Arunachal Bangladesh ahin ateng lo Arunachal tho, lahai ateng lo guys, lang yo. Gari abang dak ke try abang e mane chere cheneng guys, lapu hina jo ekom arno vivik lo, lapu ke inglong si kehor pon guys, de dak inglong kehor pon si rasta bonai. Mane poka rasta guys, ali abang e sitame non hingno et lo dumper chelat pik mati guys. Lang guys, lang mepik ande ko. To guys, lasi nangtum neliphan un an support tha guys de, nanglitum la Front Vlogs YouTube channel aphan si un an pachethang ang. Lasi neli all Karbi Anglong ride kuri vek di lapen all India ta neli ride kuri vek di sitame non neli bang nangtum all Karbi Anglong ride kuri et lang he sitame mo next mo phir an mang neli all India ride kuri vek di. Lasi nanglitum neliphan un an support non he guys de lapen jo guys, lang ha adim lang mepik, place lang mepik guys jo. Lang ha guys jo. Mane inglong pensi mane kehor si ali bonai mati guys de, mane ketuk si la JCB pen he guys, lang ha jo. Mo chete ali abang arleng pipik de. Labang lo. Nangtum lang ha guys jo. Mo je lasi nangtum ekom pai. Nanglitum la video langdun sa nang interest dun bom mo guys de. Jo dumper atum si kelang lang ke, dumper mane ali hingno et lo nong ke, aphrang ali me-o he. Jo nong ke la dumper mane chelat vik mati, mane arlong roi pe rubbish he guys. Hala hai la er bang pung guys, rubbish kethok lo mane rubbish lo ke, rubbish pon pu mane dak pensi kehor lo. Dak pen hor pon ke supply po ali bonai aphan rubbish ke nangkok mati di. Jo guys, lang yo. Ekom guys, oh, po kalang lo dak yo kapar lo ta. Nangtum dak lang si guys, oh, ekom kini urang nak sitame lake ingtuipik lo guys de. Bang kethom nelitum sitame jirpo atum pen ekom jo guys la ha. Gari parlo seng chelo 150 en mati parcel. Jo guys, parlo seng chelo, ngeng, ngeng, ngeng chelo. Po guys, kalang lo gari ke. Po pini, pini gari ta. Kalang lo aduk ke. Tinjon mati guys de lapen overloading dam ke lason lo mane ekom lason ke tinjon he thabon di mati guys de. Innovator han lo best lo la vlogger atum ke. Chethar nang dujon ke un he sitame jenten menten he guys, parlo un chelo guys jo. Lasi mane all mane vlogger kuri pute mane gari abang ekom 200cc ke dovek nang guys de. Neli sitame kenam full chelo guys jo. Sitame non ke neli nam un-e detpo. Lahai ke ador sudak bos guys de. Neli chupe ne Apache 200 si enji pu matha ke matha lo sitame ne un-e detlo mane Pulsar 150 ning dokhak lo mane akimi ni wiklang mati. BS6 lasi neli Pulsar 150 en detlo sitame Pulsar 150 ke vlogger kuri atum te en-e det sa keme guys, Pulsar 150 ke pan me-ave sitame neli ke nangkok lo jo guys, mane nam bin lo pulinta, non ne nam bin lo mane la un-e detlo guys jo. Lalo lasi nanglitum enji pute NS 200 lahai Apache 200 mate lahai le en no no guys de, vlogger kuri det atum aning hang atum he. Lason lo. Nanglitum lahai le en sitame Pulsar 150 ke nang helo. Mane direct pickup ado cheneng guys de la mane vlogger kuri atum ke mane ekom lason ali su sitam long mane non lason aphrang lason gari dokok pe sai nangpekpedetpo lapen ke ili ke aphrang dai pan asapso theveng cheneng mati di lasi. Di gari Pulsar 150 ke chen-e guys mane pickup le heveng la chen-e Pulsar 150 atum ke mane kevek atum chinipo mane NS ke chen lo lahai chen nangpo vlogger atum ke vlogger lem lo pute mane o ekom naina dam sitame un-o pu. To guys, lasi lang ha jo ekom dumper hai lo guys jo mane ekom dak pen la arlong ke-er keroi ponlok lo rubbish van he guys, lang ha jo tuk vang lo guys di inglong si he. Kehor ram the la ali ke mesen guys jo mane dak adim lang mepik si ne nang lang pu ya the ko jo non vang anta rasta sok to dam he guys, lang ha jo ekom er vang si lo mane lahai tuk pu he guys di jo ali ke mepik guys jo. Tame laso dak rong ave ho ekom ko-an lo 5 kilometer ne dui bon. Mane ekom rong ave he so dak he. Mane ekom hala parok pha pen o, parok pha pen si bang pali hingno pik na guys apan malom ke. 1 kilometer ni kali, hingnopik guys, lang ayo. Dumper the dumper lo guys, okay, ong lang ayo. Pasta ne dui mon tu. Mane arlong aroi ponlo guys. Lang ha guys, yo. Moche. Lasi nangtum un-an neliphan support non pen video kelang nangning cheparong dun, neliphan sitame un-an support non guys, lasi neli all Karbi Anglong sitame ride kuri polo pen all India ta ride kuri vekji neli. Lasi non ke neli un-an Karbi Anglong akang an ride kuri lang sitame. Mo ansi neli all Karbi Anglong, all India ride kuripo. Lasi non bang nangtum all Karbi Anglong ride kuri bom he. Lasi nangtum aphan paklang pon bompo. To guys, lasi langmepik an guys, tiyo mane ekdom kelang ne kam chelo. To guys, lasi nangtum un-an support non he guys de. Lapen jipo jipi atum aphan sitame share non guys, lang ha chak huang theklong theklongle ne guys do. Ha, langsung dumper dokok, inglong song si kupen do rasta pon he, lahenlo bon rasta ke. Langsung dumper dokok se chak huang nangtum theklong-edetlo bonta. Ali bang kalanglo, gari ke vek mesen lo sitame gari kevek bang chere cheneng. Mane lapu pu ke dong si arnu vikviklo, mane ek inglong si kehot pon mati guys de. Kopulo non la kopilo ar-e sai si na lang lahai long ke ekdom kalanglo. Mane arnu vikviklo, gari kevek bang chere cheneng. Ali ta the-o-e guys yo. Mane isivet la bang. Ekta ve jigi dam unji gari. Isi gari dam unji. Mane Punjab budi ha sari saka four wheeler. Guys, lang ayo. Ekdom kalang. Lagi. To nangtum labang si lang guys de. To hi guys, ekdom rubber bagan lo guys. Halahai lirseng seng rubber bagan lo guys. So mane neli matha de laso rasta along arleng ave lang ponpo, mane laso non la 7 kilometer bang mane par-etlo pute angkur rong dolang guys, hadak mane Karbi arong lo he. 7 kilometer bak ke mane parlote, ekdom damlote kene langpo. Lasi guys, nanglitum la Donghap apirthe le bang pute arnisi bak nanglitum la blogger life to neli video along ketheklong atum jongsi nanglitum la arnisi bak Donghap apirthe nanglitum nangjuipo pute jangthu bang nangsi thabling si keme guys. Mane jangthu mane la bike petrol mane jangthu, bike jangthu bang longle mane nanglitum mane ekdom PSC pen nanglitum nangthaile no guys. Lasi nanglitum mane unte mane nangtum nangthap le no, mane note jangthu along thap guys, angko helo ta helo bi guys, amo kangdoi nang tang ko un-e guys, mane ekdom ali ta arleng vikvik an. Mane ekdom jangthu bang nanglitum nangsi thap le noi lapen nanglitum nang vlogging ta nangkuri vek nanglitum la neli YouTube channel along a video neli video pen ketheklong pen nanglitum bang tungdun lo pute nanglitum jangthu nangsi thap pusi keme neli nanglitum nangchethanlo. Lasi guys, adim langmepik an guys, ali bang e mane ekdom lo guys, lang yo ekdom turning turning e video langmepik mati inglong pen ke hor pon mari rasta ta guys yo. Jo guys, jo lang yo ekdom moche dali di yo, jo lang yo guys, e ring rang selo yo. Ekdom ali tu e kalang turning vikvik an ta. Gari bang horon pi pi nang chetheklongle gari ta yo, ali abi un ta guys. Lasi nanglitum abang hadak lapen neliphan un-an support no guys de. Neliphan un-an support no, neli ta nangtum aphan all Karbi Anglong ko-an ma adim a place keme adim nangtum aphan paklangpo. Lasi nanglitum kadokave atum ta kanghon pen share noi lapen kadokave ta jirpo jirpi aphan share no guys de. Lang ha guys, langmepik an mati guys de yo. Ekdom. To guys, angko nanglitum aphan non pini bang en dak rubber bagan do pu nelitum aphan than, rubber bagan along ta nelitum non dampo, lasi non bang en nangthan un-an paklangpo he sitame. Neli jirpo atum rubber bagan theklong-o do, mane adim a place mepik pu he dak. Dak ke nelitum non kevanglo lapen nanglanglo guys yo. Ekdom moche. Langmepik inglong kehor lang guys yo, theklongpo yo. Inglong kehor pensi ali bonai guys yo. Jo guys, dak dujon arleng do yo. Jo guys, lang ha, ekdom moche ti guys, langmepik an. Ekdom ining dokhak lo di, mane bang hinat, mane bang atum bang blogger ma Hindi blogger atum mane ekdom ala lam ningje atum Hindi pen blogger an lam ningje Arunachal hai kejui dam dam atum mati guys, same Arunachal lo dak ke guys lo. Angko neli nangtum aphan paklangpo pulo mane non nelitum mane ala kedai me bang nelitum photo nangchikchik si kevang puji guys de. Mane adim a place mepik mane rubber bagan along photo chikchik si kevang. Angko pini lama arum sunai guys along ekdom langmepikpik lang adim, ako next time dampo non pini bang nangthan paklang-o guys, mane neli ta. Pini nelitum photo nangchikchik si kevang ya lama. Bang kethom guys. Lo sa bang kethom ai gari ke kostopik guys. Mane ali arleng pikpik mati, lasi nanglitum mane ekdom ason time te, overtime te bang hini lo best lo. Lapen bang kethom an ke un-e guys de, gari ta problem nopo angko lapen parlu sitame kostopo lapen gari sitame kostopo. Lasi guys, pini a video pa-an pensi ingtonpo lapen next video angko rubber bagan along hai nangpaklang ponpo guys, rubber bagan dak mepikpik. Lasi pini a video pa-an pensi kangtonpo, next video. Like, comment, share, subscribe, kadokave jirpo jirpi atum aphan sitame share, pini a video pa-an si kangtonpo.